Nidos caseros para las aves. Cortamos del tamaño que creamos conveniente. Hacemos la entrada del nido y una puerta. Cortamos triply para ponerlos en los costados del nido y también para las divisiones. Así se vería dentro de la jaula. Ya con las bisagras puestas, Y todo finalizado. Where have you gone?